Tere, on aeg teha esimene podcast, eesti keeles siis taskuhääling. Ja minu esimene külaline on, mis puudutab siis YouTube'is nüüd mänge ja mängudest rääkimist ja arvutitest rääkimist, siis kõige edukam Eesti YouTuber just nimelt selles valdkonnas ja minu külaline täna on ei keegi muu kui HD Tanel. Tere, HD Tanel! Ja tervist, tervist, Mart. Väga meeldiv sinuga juttu rääkida lõpuks jälle siin. Ja. No pole veel interneti teel koos rääkinudki niimoodi veel. Ja, ainult peastekku. Just. Selge. Ja põhjus, miks ma siit täna siia kutsusin, oli tegelikult selline, et üks väga kummaline asja nüüd aset leidnud. Parandamid, kui ma eksin. Kas millal, tähendab, sul oli plaanis teha üks üritus pealkirjaga Outlast 2 HD Taneliga? Vastab see tõele? No, jah, just. Ja mis kuupäeval see pidi nüüd siis toimuma? 29. aprill või? Ja 29. aprill. Mm-hmm. Ja nüüd, mis siis juhtus oli see, et see pidi ära jääma, sellepärast, et Tarbijakaitseamet keelas sellel üritusel toimuda. Ja loen siis ette väikese selleks tarbijakaitse põhjenduse ka, et teose tootja, publitseerija ja reitingute organisatsioon PEGI on märkinud, et nimetatud videomäng Outlast 2 ei sobi alla 18-aastastele, kuna seal leidub ekstreemset vägivalda, mõtetud vägivalda, kaitsetud inimeste vastu, seksuaalset vägivalda ja ebasobivat keelekasutust. Ehk siis see mäng on alaealistele nagu no-no. Ja siis sa postitasid ühe video ka oma YouTube kanalisse, kust ma nägin, et noh, inimene on nagu löödud, millest ma saan aru, sa ju organiseerisid seda asja ju täitsa ise, kas on nii? Jah, põhimõtteliselt küll, jah. Et sa organiseerisid selle asja ära, nägid vaeva ja siis sulle tõmmati põhimõtteliselt päev enne kott pähe. Jah, ei, ma tegelesin ikka päris pikka aega sellega. Ma üritasin ikka korraliku kontakti saada Reet Päralsiga, kes on siis Outlasti looja ja said nendega ilusti kontakti. Nemad olid väga rõõmsad, et ma mingi sellist üritust teeksin neile. Ja muidugi Kino Kosmos oli ka väga-väga nagu rõõmus selle üle ja üldse on väga õnnelikud olnud, et ma nendega koostööd teen ja meie suhe on väga-väga hea olnud kogu aeg. Mm-hmm. Ja tõesti tegin korraliku tööd, et siis saada see Outlast sinna, saada inimestele ka tasuta mänge sinna, et noh, mida ära jagada on ja veel nipetapet oli mul nänni, mida veel ära jagada. Ja kõik oli plaanis, kõik testid tegin ära. Reede hommik oli viimane test, mis ma tegin kinos, panin kõik asjad ülesse, kõik asjad, mis mul oli veel vaja ekstra tellida selle jaoks, et see üritus noh, saaks aset võtta. Need asjad jõudsid ka täpselt viimasel päeval kohale, väga õnnelik olin. Jõudsin video üles, ära monteerida, üles laadida YouTube, et kõik on valmis homseks ürituseks on ja läksin veel siis trenni, eks ole, ja siis trennis sain kõne. Vist oli niimoodi, et trenni, või oli tibakene enne trenni jõudmist, et sain kõne siis kosmoselt, et kes ütlesid, et Tarbijakaitseamet siis saates meile kirja praegu just minuti pealt, nagu, et me peame selle üritse ära jätma põhimõtteliselt, sest et nad ei ole, nagu nad avastasid siis, et ma hakkan seal kindlasti lastele näitama räiget tapmist ja räiget vägistamist ja mõtetud tapmist ja kõiki sellist asja, mis seal veel kõiki kokku sai rääkida. Ja siis võimalus oli, et neil oli punkt seal välja toodud. Neil oli hästi palju mingi lastekaitseseadus, mingi punkte, mida ma rikun räigelt lihtsalt. Vist iga punkti eest nad tahtsid panna kuni 9600 eurot mulle trahvi, kokku vist väike mingi 50 000. Ma ei ole siia maani veel jõudnud sest täielikult süveneda. Mm-hmm. Ma ei ole mingi jurist, on ja, aga kui ma võite aru sain, siis kuni mingi 50 tonni tahtsid mulle ilusti rahulikult kaele panna. Kui see üritus oleks läinud läbi niimoodi, et 16 plus, mis mul oli algselt soovitust, 16 plus seal mm-hmm. vanusepiirang ja siis kõik, kes on nooremad, saavad siis vanema kirjaliku looga, et vanem teab, kuhu ta noorem lapses või noh, alajaline inimene läheb, eks ole. Ja siis jah, sain kirja, et pean siis selle ära, et ma või siis panema neil oli kirjas selle, et ma peaksin asendama, et kõik see jutt, et vanema luba, see kõik ära eemaldada, 16 plus soovitav, see eemaldaga ka ära, pange 17 plus soovitatav. Aha. Vahet on 16 plus ja 17 plus soovitatav, see soovitatav ju.
Vahet seal on nagu, okei, okay, no ma võin ka... ju, okei, okay, ma natukene eksin, okei, okay, oleks võinud koheselt panna 17 pluss soovitatav, äkki siis vanem teab, et ma ei tea, et nüüd, oi, et oot, see enne oli 16 pluss, nüüd on 17 pluss, oi, ma ei tea, kas see kõlas enn, lasse sinna minna, enne. Ja. Et võibolla sellega see eksin, aga nagu, nad pahid soovit, nad ei olnud nagu kohustuslikult, nad ei kirjutanud vaata, ja, aga ei olnud aega vaidlemiseks, nad pahid selle kirja teel nagu viimastel töötundidel. Ja mitte mingit aega lihtsalt ei olnud reageerimises ja kosmos ka ei tahtnud riskida ja ma ise mõistsin ka väga-väga hästi neid ja ma ise ka niimoodi riskiks otsaselt ja siis oli ka ainus võimalus lihtsalt, et noh, see võimalus, mis sa tantsid, et panna 17 pluss soovituslik, aga ma ei hakka ju niimoodi, ma ei tea, ma ei jõua nendega suhelda niimoodi kiiresti mingi minutite pealt niimoodi ühendust võtta, et oot, kas see siis tähendab, no ma võin ikka teha on ju ja kutsuda nagu nooremad inimesed ka kohal, sest te kirjutasite mulle praegu just must valgelt siin, et soovituslik. Mm-hmm. Aga nagu ei olnud aega sellega mõllata ja siis lihtsalt panin lihtsalt ütlesin, et cancel ja ei ole midagi hullu. No hullu on, aga no, ei ole mitte midagi teha, kui tarbija kaitse niimoodi peal lendab, et ei ole aega reageerimiseks. Järgmisel päeval on teil üritus, võtke kohe maha see üritus, kui ei allu meie korraldustele. Ja, et no, siin ongi nüüd nagu see koht, kus mina ütlen seda, et mina nagu inimesena, ma nagu veidi suudan mõista seda tarbijakaitse otsust, et miks nad seda tahtsid teha, et no jah, et Autos 2 on vägivaldne mäng, et natukene justkui nagu modereerida, kuidas lapsed meediat nagu tarbivad, aga kogu selle asja juures üks päev enne töötundide viimastel minutitel siukest asja nagu teha on täiesti jabur ja see on ausatudes jäle. Minu silmis. Et noh, siin kohal Märt Koik, nagu mina leian, et tarbekaitse, nagu, noh, võiks nagu perse minna. Selles mõttes, et noh, isegi, noh, ma saan aru, sa oled seda ilmselt ka juba öelnud, et kui ma õigesti mäletan sinu videost, et tegelikult isegi kui tarbekaitse praegu vabandaks, siis see tegelikult ei muudaks ju mitte midagi, üritus on ära jäänud, eks ole, sit oleks nagu ikkagi, aga... See on nagu esilinastus ka, vaata. Esimest korda Eestis ka. Mm-hmm. Keegi ei ole kunagi mingi sellest mängust esilinastust teinud veel. Ja otsustasin, et väga lahe asi mingi Eesti rahvale tuua, aga tarbijakaitse otsustas, et ei. Ja. Et noh, et tegelikult... Vahet ei ole, et nagu kõik teised üritused üle Eesti on juba aastat, nüüd ma ei tea, mis sellest ajast, kui arutid väljas on üritusel keraldatud ja mitte mingi probleem pole vanusega kunagi olnud. Aga ei. Haade Taneli korraldab, siis ei. Et see on nagu inetu, et see pretsedent nagu luuakse nüüd järsku nagu, noh, et kunagi keegi peab offer olema, aga minu arust see ei ole esimene kord, kus sa oled olnud offer, mis puudutab videomänge ja siis üldse nagu seda vastavate YouTube-indust Eestis, et see on nagu veits inetu. Hämmastav, kuidas suudab Haldanel ikka kõige populaarsem YouTuber Eestis olla? Kuidas on see võimalik? Ja, et aga siin ongi nüüd, et... Kui palju sa oled nagu varem sellised üritusi nagu korraldanud, nagu noh, analoogseid? No ametlikult niimoodi oligi eelmine see Kino Kosmos üritus esimene, sükkane, mis ma kinos tegin siis. Ja ma tegin seda kohe selle suure IMAX ekraani peal ja peale neid ilusaid positiivseid artikleid, mis tehti on ja... Et oi, Haade Tael hakkab näitama seal Grand Theft Auto 5, Counter Strike, Mass Effecti. Et kas te teate siis, et Haaldal hakkab näitama lastele seal pornograafiat ja räiget vägistamist ja tapmist. Ja siis, et ärge sellele üritusele põhimõtteliselt nagu minge. Aga näete, nädal hiljem tuleb võt see üritus siin teises kinos. Tulge hoopis sinna, seal on 16 plus. Aga no muidugi sellest ei räägita seal, et see nagu, seal ka nagu kogu aeg 18 plus mänge mängitud. Ja muidugi seda ka ei räägitud, et suviti ja ma ei tea, kui on mingi päevasel ajal, siis ei ole mingit vanuse piirangut neil kulugenud. Aga no sellest ei ole vaja rääkida, see oleks halb reklaam. Mm-hmm. Siis, aga nüüd, olles noh, mitte nüüd väga palju, aga natukene seda olukorda seedinud, et kas sa nagu, kuidas sa nagu näed seda asja nüüd tulevikus ette, et kas sa nagu kavatsed, noh, siin on nüüd see koht ka, et võibolla kosmos nagu ehmatas sellest ära ja nüüd on nagu see, et Tanel, sorry, me ei taha nagu rohkem teha, see oht on võibolla nagu olemas, aga sa ise nagu näed, et sa tahaksid teha veel sellised üritusi ja kui sa tahad, siis kas sa tähendaks seda, et sa nagu oleksid nende vanuse piirangutega kuidagi nagu täpsem või? No see võib olla nüüd... Siuksed artikled tehaks, siis muidugi võtab mingisugune jalad nõrgaks paljudel mingisugustel tulevastel koostööpartneritel. Mul on mingi palju raskem mingi niimoodi hakata mingi suhteid looma. Oi, sellest vennast on räägitud ainult halba. Ei, mingi koostööd ei tule.
aga no ikkagi jah, ma ei tea, inimesed ikkagi vaatavad, eks ole. Ja keegi otsuselt vaatajad ise mõistavad, nagu on sellise kaine mõistus, ütleks niimoodi. Ja no ausalt öeldes ka kõik, kes nagu koostööd teinud on, ikkagi mõistavad, et normaalne inimene olen. Ja ei, kosmos tahab kindlasti muga koostööd jätkata, mis tuleb nüüd oodata, mis see tarbijakaitse siis vastab seal. Mis nad vastavad seal. Nüüd, kus nad on juba selle asja persse keerad põhimõtteliselt. No ja seda nüüd midagi ei heasta kuidagi, on, aga, aga no, et kuidas siis tulevikus on, et, nagu, on, ja, et siin seda, Eestis ei ole seadust, ei ole seadusega keelatud mängude näitamine. Ja. Mis on nagu Eesti on nagu infotehnoloogiliselt hästi kaugel arenenud, meil on e-valimised ja kõik, aga mis puudutab neid seaduseid. Kui sa küsid minu käest, kes on mingi ligi üle tuhande video teinud, üle poole neist on 100% mingid mängudega seotud videod, kui sa küsiksid minu käest, kas on mingisugust piirangut vaja panna, otsest piirangut ma ei paneks, aga ma paneksin reaalselt üritustele mängudega seotud üritused, see on nagu videomängud, on ju, vaikse selle täpselt see õige, see soovituslik vanus, et seal oleks mingi soovituslik, et need mängud, mis siin täna toimuvad, on mõeldud 16 pluss inimestel või 18 pluss inimestel, on ju, kui sa oled noorem, on ju, ja kui sa on mingisugune piletiga, on ju, et siis peaks olema mingisugune kirjalik luba, see oleks jumala aus, või siis kui tõesti mingit loa teemat ei ole, on ju, siis oleks ikkagi suurelt, et üleval on, et see on 16 pluss mõeldud nagu soovituslik, vaata, et see oleks soovituslik nagu, ma ei näe nagu põhjust, miks peaks hakkama mingi noori niimoodi peelistama, aga see on nagu, kui läheks mingi kiviaega tagasi kuskil või midagi, ma ei tea. Nagu inimesed ikka mingi noorena lapsena kõik me vaatasime mingist Arnold Schwarzeneggeri, mingi Predatori filmi, kus on mingi päid ära rebita ja mingi inimesi skinniti. Kas me nüüd kõik oleme mingisugused rämedad mõrvarid istume lukudega? Okei, okay, jah, mingi 5% jah, aga neil oli juba ajus midagi viga, kui nad sündisid. Jah, just. Kus üles siin kohal ongi, ma tahaks nüüd vaatajatele öelda ka seda, et mis puudutab nüüd vägivalda videomängudes, siis mainin nüüd ära selle, et puudub igasugune teaduslik alus väitele, et vägivaldsete videomängude mängimine tekitab inimestes mingisugust püsivat agressiivsust või vägivaldsust, on olemas teaduslikud uuringud, mis on tõestanud vaatajat vastupidist, et selles mõttes, see on see vana hea, meedia ründab uuemat meediat. Kunagi oli ajaleht, siis tuli raadio ja siis öeldi, et raadio on igavene õudus. See ajab inimese tulluks. Ajaleht ründas raadiot. Siis tuli televisioon, siis hakkas raadio ründama televisiooni. Et jah, ei, nüüd me näeme juba visuaalselt ja siis see tekitab vägivalda. Liikuga ajaga kaasa, nüüd jumal. Siis tuleb videomängud, siis hakkab kogu meedia ründama videomänge ja nüüd on olemas veel see uus sfäär, mis on see YouTube-indus. Ja nüüd on nagu rünnatakse YouTuberid ka veel eraldi, et selles mõttes, et kes need on ja miks nad on ja nad on õudsed. Et see on see probleem jätkuvalt, et noh, ma suudan mõista, et eksisteerivad mingisugused arvamuse piirangud, et mõjutame tead noorte meedia tarbimist, aga nüüd on ikkagi see kõige tähtsam asi, et Eestis on just nimelt see sama soovituslik, see PEGI reitingusüsteem, mis on siis vabatahtlik, eks siis see ei ole nagu hoiatus, või tähendab, just see on hoiatus, mitte käsk, sa ei tohi minna või sa ei tohi seda filmi vaadata või sa ei tohi seda mängu mängida, vaid me ei soovita. Et, aga noh, samas, mida see juriidilises keeles muidugi tähendab, see on neil hoopis teine asi. No, jah, ma ei tea, see tarbikaitse tõi jäsel PEGI reitingu ette, on ju. No ei olnud aega vaielda nendega ka, on ju. Nad ise ka ei mõistaks ilmselt seda, et see soovituslik on, on ju. Ja Eestis soovituslik selline piirang on. Ja siis tõid nad meile ka ette seal selle ESRB reitingu, et näete, siin on, vist oli kas 17 või 18 pluss, on ju seal, et keelatud ei saa. Aga see on Ameerika Ühendriikides ainult kehtiv. Jah, just. Ja nüüd nagu ma õigest aru sain, siis noh, tegelikult minul oli see esimene, see suurem trafi number, mis sa rääkisid, need 10 000, siis ma mõtlesin, et wow, et noh, et Eestis tegelikult füüsilisele isikule saab vist kõige suurem trafi on vist 1200 eurot, mida saab määrata. Aga nüüd ma, kui ma õigest aru saan, siis nad oleksid siin karistanud erinevate punktide eest. Saan ma õigest aru? Tundub nii. Et nad oleksid lihtsalt liitnud see... Ole jurist. See, et see tundub... Ja, väga hea, väga mulle meeldib. Mida suurem summa on, seda parem. Ja, et noh, selles mõttes isegi nagu tonn trafi saada on nagu, noh, see on nagu halb. Selles mõttes eriti, kui sa oled YouTuber Eestis, selles mõttes siis on nagu perse. Et noh, see ei ole nagu väike raha. Rääkimata 10 või 30 või 50, nagu
Ma juba hakkasin mõtlema siis, et oota, kas ma teen siis Outlast 2 avaürituse Eestis esimest korda või siis ma müün oma korteri maha ja siis peale seda üritust lähen siia prügikasti kõrvale magama. Yeah. Aga see kodutu teine vend seal on päris suures musklis, nii et ma ei tea, kas ma sest jagu saan, nii et pekki, parem jätan ära praegu. Et tegelikult siin ongi nüüd see, et ma soovitan vaatajatel ka minna täitsa pegi.info ja seal on eesti keeles olemas info ja see kõik seal seletab väga täpselt ära, mida see reitingusüsteem endast tähendab ja nii edasi. Aga nüüd on, räägime natukene sellistest konspiratsioonides ka, vandenõuteooriad justkui. Nüüd mina olen nüüd täiesti aus ja võttes arvesse seda, mis moodi töötab tarbijakaitseamet, võttes vastu nende pädevust, mis on sorry, olematu. Miks ma nii ütlen? Väga lihtne. Cherry.ee, mis kunagi oleks pankrotti vist. Siia maani on cherry.ee inimestele võlgu tuhandeid eurosid. Ja tarbikaitseamet lihtsalt ei saa, ei handle ära seda olukorda. Aga kui HD Tonel tahab kinolinal näidata mingit mängu, siis sellel tõmbame nagu juhtme seinast välja kohe. Ja kuna... Saavad minult raha ja siis saavad edasi maksta seda raha. Nagu. Ja, et siin on nüüd, mida mina tahan öelda täiesti ausult, võttes arvesse nende pädevust, hui teeb tarbikaitse oma tööd ise. Teised inimesed peavad tarbikaitse tööd tegema. Mis tähendab seda, et ma ei usu, et mingi tarbikaitse töötaja käis netis ja siis vaatas, oh, mingi Outlast 2 HD Tunnel, oota, aga see on... Ma ei usu seda. Keegi kaebas. See peab olema... Ma võibolla otsin mingit ussi kusagilt, aga ma arvan, et keegi oli nagu kaebas. Kas mingi lapsevanem või nagu... Või mis nagu sinu seisukoht on? Kas sa näed inimestes head ja arvad, et keegi sattus juhuslikult? Või sa arvad seda, et keegi on ikkagi nagu aktiivne vihkaja? Nagu... Ma ei tea, kas nüüd mingi... Päris kurb elu peaks olema, kui mingi aktiivselt mingi ühte inimest vihata. No ma ei tea, kahtlen, et mingi lapse vanem niimoodi hakkas mingi mõllama. No ilmselt inimene võis olla lapse vanem on ju, aga võibolla jah, omas äkki mingisugust portaali, kus ise ka mingi uudise kirjutus, aga näed, tema portaali ei loeta kunagi, sest ta teeb igavad uudised ja siis mõtles, et kuidas saaks head uudist. Oho, Harder Tunnel teeb mingit üritust, ootud, sellest võiks mingi suurema teema kirjutada. Võibolla midagi siukest, ma ei tea. Ma ei taha nimesi hakata nimetama. No, see on väga hea. Sina ei peagi nimesid nimetama. Mina nimetan nime. Aga ma nimetan, ma ei... Ilmselt sina ja mina ka, me ei süüdista seda inimest. Aga see on üks nimi, mis nagu kerkis ülesse. Ja see on kerkis ülesse siis põhimõtteliselt ühes kommentaariumis. Ära lihtsalt veebiportaali nime võid võibolla nimetada. Jah. Reklaami pole vaja muudel asjadel teha. Ei, no selline inimene nagu Eerikis nimetati ühel hetkel ühes kommentaariumis. Kordan, ei süüdista seda inimest. Küll, aga ikkagi mainin ära, et ta on ühe veebiportaali, mis räägib mängudest autor. Ja ta on eelnevalt kirjutanud artikli. Ja artikli pealkiri on, kas sina tead, kus su lapsed laupäeval aega viidavad ja mida vaatavad. Ja see tundub selline, noh, hästi, noh, okei. Okay. Ja siis ma lugesin seda artiklit, see on kirjutatud 31. märtsil. Ehk päev enne sinu esimest kosmose seda üritust. What a coincidence. Milline kokku sattumus. Ja siis loomulikult on kohe, et ühest siin see mängupäev HD Taneliga ja seal on, noh, et vanuse piirangud justkui ei olnud, mis tekis hiljem, justkui mingi sõukne jutt. Ja siin on nagu, et sõukse mängu nagu GTA 5, Uncharted 4, noh, ja siis õudusmäng Outlast. Et ühesõnaga, see on nagu sama tooniga, et noh, et vägivaltsed mängud. Ja siin on nagu, mis on, ma juhin tähelepanu, siin on kirjutatud niimoodi. Juhul, kui see videomängudega ja neile seatud vanuse piirangutega kursis ei ole, siis kõik nimetatud mängud on märgistatud vähemalt 16 plus vanuse piiranguga. Eerik ei maini, et tegu on pegi reitinguga. Mm-hmm. Mis on aja kirjanduse seisukohast natukene halb. Noh, see on puudulik info, et see ei ole reaalne vanuse piirang, see on soovituslik vanuse piirang. Väga suur vahe. Ja mis on hästi huvitav, on nüüd siin see, et kui Uncharted 4 on selles nimekirjas üks kõige leebemaid mänge ja ilmselt nii mõnelgi lapsevanemal ei pruugi selle mängu vastu mitte midagi olla, siis mul on nagu,
Uncharted 4, selle mängu protagonist, Nathan Drake, on massimõrvar. No jaa, ta tapab seal päris palju inimesi. Ta tapab väga palju inimesi. Väga palju, seal on luu peresi värki. Ja siis on, siis on väga kummaline ühiskondlik narratiiv tuleneb siit välja. Kas asi on selles, et siis on tappine okei, kui sa oled nagu see hea tegelane või? Aga siis mul tekib Outlasti kohta ka küsimus. Outlastis sa ei tapa mitte kedagi. Outlastis sa... Jah, see on hea punkt. Outlastis ei tapa mitte ühtegi inimest ära. Nagu, kus juures ma jõuan sinna kohega tagasi. Ja siin ongi, no siis ta räägib sellest, et mis võtta GTA 5 on vägivaldne. Ja ta toetub, mis on nüüd väga tähtis osa, ta toetub Eesti lastekaitse seaduse paragrafil 25, mis ütleb järgnevat. Julmust ja vägivalda õhutavate trükiste filmide heli- ja videosalvestiste ning esemete tootmine, demonstreerimine ja levitamine lastele on keelatud. Nii, ma saan aru, videomänge otseselt ei ole mainitud, aga kuna me austame videomänge, me mõlemad, siis lepime sellega, et need on meediavorm ja need lähevad sinna purki sisse. Mul hakkab praegu siin üks huvitav kokku sattuma selle tekemisel, sest et need on kõlaval see punkt siin ja mul tuleb meelda see artikkel, see oli teised punktid ka. Nagu üks ühele samad punktid, mis olid tarbija kaitse ettekirjutuses. Ja. Coincidence. Ma kordan, ma ei süüdista Eerikult mitte milleski, aga see kokkusattumus on nagu räige, aga mis on hästi kummaline asi ja nüüd me jõuame Outlasti juurde tagasi ka on see, ma kordan julmust ja vägivalda õhutavate mis hetkel on Outlast õhutanud vägivalda? Outlast, kes veel ei tea, siis Outlasti ülesehitus on selline, et sa üritad ellu jääda. See on selline klassikaline survival horror, kus sa jooksed inimestest ära ja üritad mitte nuga saada põhimõtteliselt. See uus osa oligi lihtsalt ära jooksmine. 90% aastast jooksid kogu aeg. See oli nagu Usain Bolti simulaator. Põhimõtteliselt see mäng paneb sind kui inimest, põhimõtteliselt ta sunnib sind konflikte vältima. Just. Et ta ei õhuta vägivallale kindlasti mitte. GTA 5 ka ei õhuta vägivallale. Selles mõttes GTA 5 narratiivi poolest väga hästi näitab seda, kui õudne on kriminaalide elu, kui haige mitte kedagi ei saa usaldada. Ja mina leian, et sotsiaalse kommentaarina on GTA 5 väga hea nagu näide, et miks mitte minna kuritegelikule teele. Sa ei või kedagi usaldada. Ta ei õhuta vägivallale. Lugu on väga hea, jah? Jah. Nagu meie rääntust autos ka muidugi, jah. No, muidugi seal on nagu vabad käed vaata. Ja, aga siin ongi see on mäng enda otsustada. Yeah, kui just. ma hakkan GTA-d mängima ja hakkan seal siviile tapma, eks ole, siis ei saa öelda, et mulle on antud võimalus, sellepärast, et igale Eesti vabariigi kodanikule on antud võimalus. Mine kööki, võta nuga ja mine õue. Sul on võimalus antud. No. Ärme nüüd õhuta, nüüd. Mina ei ole midagi sellest töötanud. Ärge nüüd välja ei, minge, kurat, homme on uudised, mingi noaga vennad on kõik väljas igal pool. Et siin kohal ongi nüüd võib öelda, et me õhutame siin, et minge hakake. No ei ole, me lihtsalt räägime sellest. Peasid ühiskongi saame siis. Ma ei tea, miks ühiskongi tahad, aga okei. Okay. Saab juttu edasi rääkida, mitte teises mõttes. Ja nüüd ma saan nagu, kui ma nüüd õigest olen aru saanud, siis tegelikult see sama Eerik vist käiseb pinnis nagu kosmost selle 1. aprilli sündmusega ja sellele asjale tekkis vanusepiirang, mis oli K16, alla 16 aasta keelatud. No neil ei olnud kino, sest muud valikud selle olemas, kes vaid selle K16, eks ole? Ja, see on lihtsalt filmidele mõeldud. Mis on filmidele mõeldud, see absoluutselt, see on hoopis midagi muud, sest et see ei ole film. nagu. Ja siis seal, ma olen lihtsalt nii hämmingus. Et terve see olukord, 1. aprilli puhul, see, mis moodi Eerik on seda asja siin oma portaalis nagu, või noh, kas see on tema portaal, ma ei tea, et ta on seda kajastanud ja siis nüüd see tarbikaitse asi, see on siuke clusterfuck. Et siin on nagu lihtsalt, ma ei suuda nagu 100% siia maani aru saada, nagu mis selle asja lõppkokkuvõttes point on. Kas see on lihtsalt, et keerata sitta või lihtsalt see on see, et Eesti ühiskond ei suuda leida sellist ilusat lahendust, sellist kompromissi nagu. No, ma isiklikult peale neid asju, ma läksin uurima, et kes, mis vend see siuke on enne. Siis ma läksin otsis, leidsin ta Facebookist üles. Ja siis vaastan, nagu tundus siukene väga, väga nagu siukene
No, lapse õigusi nagu pooldav inimene, kes oleks nagu kristlane ja mingi siukene. No tundus nagu jutu omaadi siukene, et kes oleks ikka laste hea nimel väljas. Ja, ja siis tore kõige parem oli sealt leida pildikesed siis tema lastest ka seal, kes olid viidud kuskile komikonnile, mis on mingi 18 pluss üritused, mingi pisikesed siuksed laste ealised poisikesed seal. Siis viidi predaatorite kõrval, need olid isegi vist cover pildina seal, kui predaatori kõrval tema väikesed lapsed seal kartsid kuidagi, siis predaatori üldiselt nagu ära tappa neid. Yeah. Ja siis ta pani veel troonide mängu sellele istmel ilusti sinna istuma need lapsed seal ja põnev, huvitav. Ja sest et ma loen tema artiklist, et ta ise nagu räägib kui seda, et ta soovitab alati lastele üle kontrollida, millised videomänge need lapsed ostavad. See on kõik väga õige. Eks? Enda laste elud seab ohtu mingisugust. Jah, nagu selles mõttes, aga kas... Ilmselt kui päris siukene predaator ka tuleb päris elus või alieniga mingi konflikt, võt, see ongi, võtab esimene kolme asja, mis on laps. võtta see. Et noh, selles mõttes ma saan aru, et noh, kui tema jaoks on see okei, tema on selle valiku teinud, aga siis nagu tundub kummaline, et kas see inimene ei suuda nagu aru saada sellest, et võibolla teised, võibolla kõik need inimesed, kes oleksid sul kohale tulnud, alajäälised, oleksid võibolla tulnud kirjaliku laaga. Seda infot ei ole. Nad oleks kindlalt tulnud. Keegi oleks ilma kirjaliku vanema loata sisse saanud. Esimese üritusel ka oli see kõik kontrollid ilust üle. Isegi videos on mul, kus mingid vennad ei saa sisse, sest kirjaliku luba ei olnud, siis üritsid või emal isale helistada, et see saada. Okei. Okay. No... Seda enam on see nagu väga-väga kummaline olukord. Hästi kole, et siukene asi nagu pidi nagu juhtuma. Et mida mina oskan nagu soovitada sulle, nagu kindlasti see, et don't give up, eks ole, kindlasti nagu proovi veel, aga siis on, ei olegi muud võimalus, kui nagu väga jäigalt vist hakata seda vanus asja ikkagi ajama. Et ongi, ikkagi kordad üle, kirjalik loova, sissed sisse, võibolla kasutad seda 17 pluss, sest et see on millegi pärast ilgelt palju parem. Eesti minu arust võiks olla natukene erinev, ka muust ikka nagu natuke kainema peaga. Isegi need reitingud, mis on, eks ole, ja kus on keelatud veel, vaata. Mm-hmm. Täielik bullshit, nagu minu arust. Et minu arust sobib väga ideaalselt see, et on lihtsalt soovituslik. See on kõige õigem. Et oleks karbi peal näha, on ju, isegi kui vanema otsib midagi mingit mängu, eks ole, siis ta näeb, et see on soovitatud mingi sellesele eale, on ju, siis ta lihtsalt ei osta, on ju. Mm-hmm. Aga kui laps tahab mängida mingi GTA, siis usu mind, tal ei ole vaja sinu raha või sinu, et sa ostaksid talle see mängu. Ta nii või naa leiab viisi, kuidas selle internetist tänapäeval alla saada ja mängida seda. Kas siis kodus üksinda või siis kuskil sõbra juures. See juhtub lihtsalt, jah. Absoluutselt, et see võiks olla, et see on umbes nagu mingi kanepiga, nagu, et igal pool peab olema see keelatud, keegi ei sure sellesse ära, on ju, ja paljudes osariikides lõpuks Ameerikas legaliseeritakse asi, eks ole, ja nagu võiks olla lihtsalt, nagu, see ei ole mingisugune narkootikum, eks ole, no. Ta on tavaline niisugune suits, mis on natukene võibolla parem. Aga nagu näeme, siis nagu legaliseeritakse reaalselt Ameerika Ühendriikides, kus tundus see kõige võimatum asi üldse olla. Siis, vaata, asjad võiksid muutuda. Nagu see, mis on mingi kivist kunagi pandud, see ei peaks nagu eluks ajaks jääma niimoodi. Vaata. Ja. Kus üles, aga siin ongi nagu hea paralleel. Me võiks alustada sellest, et oleks, no meil ongi juba soovituslik, lihtsalt minu üritus võeti maha niimoodi, aga meil ongi soovituslik PEGI reiting, kas on meil midagi viltu läinud lastega tänu mängud, on meil mingid probleeme mingi videomängudega või? Mina asi, mis ma lugesin, oli kuskil meedias kajastati, et mingi alajalline seal sai Counter Strikeis, mis on 18 plus mäng Global Offensive, sai seal mingi suurde tiimi. Ja teenib ilusat palka endale sellega ja mida rohkem nagu mingi eestlase nagu toetaks ka sellest gamingut ja asja, siis seda rohkem me võibolla leiaksime talente, kes oleks ka nagu üle maailmsalt väga-väga head nagu videomängudes. Jah, sest et meil on, mängudel on siia maani küljes veel nagu Eestis tugevalt stigma, et mängud on lastele. Ja just. Kõige parem on see, et jah, keelame kõik ära, on ju. Ja siis muidugi mängud on ju lastel enamus. Kui me saame mingi 18 plus, siis enamus inimesi hakkab juba mõtlema muudele asjadele, ei ole aega enam mängimiseks. Siis millistele üritustele nad loodavad nii väga neid 18 plus inimesi sinna saada? Nagu, üks nagu, jah,
normaalsem olla siin. Sest, et aga noh, teises küljest üle samas mina leian seda, et minu tutvusringkonnas, kes on minuga nagu tugevalt üle 20, on ikkagi mängitakse ka väga palju. Et see on nagu... Ja ei, no selles ma ei, no. Ma ei vaidle vastu, ei, mm-hmm. aga ikkagi suurem kontinent on ikkagi, kes on mingi alla 16, ütleks niimoodi. Mm-hmm. Et see on kõige suurem osa ja juba sealt hakkab nagu inimene juba leidma võibolla, mida ta siis kõige enam tahab eluga teha, sest et ennem seda elad sa ju vanematega ja... Ja aeg on ka rohkem. Ja lõbustuseks, mis sul on, ongi videomängudeks. Mm-hmm. Aga võtame näiteks selle 1. aprilli ürituse. Mm-hmm. Küsin, milline oli keskmine külastaja vanus? Mis kontingent kohale tuli? No videost on näha ka seda, et väga palju ole ajal selline. Ma ütleks, et keskmine vanus võis olla seal kuskil 12-13 äkki või? Jah. Aga ma ei saa öelda, aga ma pakuks mingi 12-13 äkki. Mm. Aga... Sest et noh, tegelikult mida nagu see sama artikkel, mille siin Eerik kirjutas, et lihtsalt toon näite, mis moodi ajakirjanik, noh jutumärkides, ajakirjanik ei tohiks mitte kunagi kirjutada. Heites pilgu peale üritaja korralduse HD Tanel Facebooki lehele on näha, et peamisteks pileti ostjateks on lapsed vanuses 10-15. Kuidas sa saad vaadata pileti ostjaid Facebookist? Ma saan isegi kui see vastab tõele, võibolla oligi, võibolla kõik külalised 10-15, kuidas sa seda Facebookist vaatasid? No. Täiesti jabur. Jah, see on huvitav, kus ta teadis, nagu kes pileti siis nagu reaalselt ostis. Jah, et Facebookis sa ju ei näe seda. Kui keegi kirjutab tulen, ma võin ka kirjutada, et ma tulen, see ei tähenda, ma päriselt lähen, see ei tähenda, ma tegelikult piletit ostan. Ja, just. Et selles mõttes, et mis puudutab, mis aitab sellele õudsele vastikule stigmale nagu kaasa, on see, et Eestis on olemas nagu professionaalsed just kui sellised kanalid, kus kohas mängudes räägitakse. Noh, meil on siin see sama noh, level 1 näiteks, eks ole. Meil on olemas M-Kuubis, mis on siis nüüd see, kus ma selle artikli võtsin ja millega ma ei ole üldse rahul. Et, aga tegelikult, mis näiteks M-Kuubis on hea näitena, et ikkagi see on väga kummaline. See, millest seal kirjutatakse, need uudised, see on uudiste vahendamine, seal on mingid isiklikud, tundub mingisugused sellised aspektid tulla tõelda. Ta ei ole nagu väga professionaalne, mida ma tahan öelda. Et see aitab võibolla kaasa ka sellele, et miks sellest ei saa nagu täiskasvanud inimese moodi rääkida sellest videomängus geenest Eestis veel, et inimesed nagu väga professionaalsel tasemel vist ei tegele sellega või? Ei oska kommenteerida. Iga üks teeb nii nagu oskab, et kas kogu aeg peab olema mingi ilgelt professionaalne? Jah, ka õige. Et ma ühesõnaga, mis ma loodan, on nagu see, et sellest sündmusest nüüd seoses tarbijakaitseametiga, ma tahan, et tarbijakaitseamet ütleks midagi avalikult ka, sest et nad on olnud jumala vait. Delfile ei olnud ka kommentaari, samas Delfile ma ei annaks ise ka kommentaari, sellepärast ma vihkan seda välja. Aga nagu selles mõttes, et midagi võiks nagu seletada, midagi võiks nagu rääkida. Eriti, mis puudutab, mis asi on soovituslik, kas me selle alusel tõesti on meil õigus jätta see asi ära, kas tõesti me oleks talle teinud traffi selle eest, ma tahaksin mingit infot nende poolt saada, mingisugust asja. Ma tahaks ka, eks see esmaspäeval kuuleb võibolla äkki, kui nad jõuavad vastata, pole piisavalt aega annud neile veel vastamiseks ju. Jah, mingi ametnik kusagil hakkab jälle, pean talle vastama, jah, ma kujutan ette jälle. Esmaspäeva ametnikud töötavad Eesti riigi asutus ikkagi kama, sa saad selle kirja 16.59, ma kõtlen ette. Aga ühesõnaga võtame selle teema siis niimoodi kokku, et ilgelt nõme tegelikult ikkagi laias laastus. Ma loodan, et see asi laheneb, ma loodan, et õpib tarbijakaitse amet, ma loodan, et sa said ideid, kuidas võibolla tulevikus vältida sellest olukorda, eks ole. Aga ma loodan, et you keep going strong, sest et meil ei ole teist sellist mängudest rääkivad youtuberit nagu sina. Ma loodan, et Eesti jääb kaine mõistuse juurde ja jätavad ikkagi selle pegi reitingu nagu on soovituslik. Ja. Ja kõik saaksid aru sellest ka. Kus juures ma tahtsingi nüüd öelda, tegelikult tuli praegu meelda, et ma lugesin kommentaarides seda, et üks inimene kirjutas, et ta kardab Jevgeni Ossinovskit, et Jevgeni Ossinovski hakkab mäng ära keelama. Ja siin kohal minu poole kommentaar on see, et me üritame piirata suhkrutarbimist ja alkoholitarbimist, need on asjad, mis tegelikult laias laastus on inimese organismile, võivad olla kahjulikud.
mängud ei ole seda siiamaani olnud. Nii et kui keegi hakkab videomänge keelama, siis oleks täiesti jabur. Ega nii ongi, jah. Sest et, noh, oleme ausalt, kui inimene muutub psühhopaadiks, eks ole, siis see ei tulene mingist videomängust või meeski. Mm. Sama hästi. See on lihtsalt kaasa sündinud defekt või põhimõtteliselt tööle. Ja, seal ongi, üks uuring on ütles seda, et kui videomängud toovad midagi esile vägivaldselt, siis see on vägivaldse eelsoodumusega inimene, kes oleks ühel hetkel nii kui nii muutunud vägivaldseks. Näe, just, sellega ma nõustun. Et tegelikult, kui videomäng teeb sellise inimesega, ta toob lihtsalt selle kaks päeva varem umbes välja, eks ole, aga vaimselt terve inimene ei lähe noaga õue vehkima sellepärast, et ta GTA-s korra tegi seda. Et selles mõttes see ei vasta tõele, see bullshit. Ühesõnaga, loodame, et see asi laheneb ja läheb nagu, ma loodan, et siukest paska rohkem ei ole nagu, et selles mõttes, aga ikkagi tarbega, et sõmme, et palun räägi nagu, mis sul nagu peas toimub. Aga kuidas siis nagu praegu, on sul lähitulevikus plaanis üritus mingi? No ürituse plaanis on kindlasti, jah. Aga noh, ma ei tea, äkki tarbija kaitse tahab jälle mingi maha võtta, et ei, meil ikka peab keelatud olema kõik. Okay. Aga noh, ma ei tea, ei muidugi on plaanis uusi üritusi teha ja juba suhtlen sellest ka, aga noh, hetkel ootan see tarbija kaitse vastus ära, sest ma tõesti ei taha enda korterist ilma jääda. Ja eks siis vaatab, kuidas edasi, aga ja põhiplaan on ikkagi, et Eesti rahvale tuua kinodes esilinastusi, täpselt nagu on filmidest, aga tuleks ka esilinastusi siis videomängudest, et mingi uus, mingisugune Uncharted või midagi tuleb välja, nii, siis tooksin nende nii väga laheda meelelahutusliku kaks esimest tundi sellest mängust kinoekraanil, mis ei ole sugugi paha asi, ma arvan. Jah, ei, ma olen nagu 100% nõus, et see meelelahutus ja nagu meelelahutus on nagu vajalik inimestele, sest et eestlased on õnnetud värdid kõik ja nagu seal hulgas mina nagu ja eriti praegu võibolla ka sina, eks ole, kes on lihtsalt Eesti riik mõtleb, et kuule, et meil on eestlased õnnetud, aga näe, eestlane teeb, mis tale meeldib, kuule, jätame üritus ära. Et siis nagu, et noh, et ei, ma olen absoluutselt selle poolt, et meelelahutus võiks olla nagu vaba kunst, võiks olla vaba, videomängud on kunst ikkagi, millest see on audiovisuaalne kunst ja et ma loodan, et sa nagu vead seda tõrvikut ikka edasi, et sa nagu jätkad ja ma mõtlen seda täiesti siiralt, selles mõttes ma ei ürita siin olla nagu visakas praegu, päriselt ausalt tunnen nagu seda. Okay. Aga lõpetame siis selle asja natukele positiivsemal toonil. Sõber Haade Tanel või noh, ütleme siis Tanel, mitu aastat sa oled praegu YouTube'i teinud? No kui võtta nüüd seda esimest või seda eestikeelse kanalist, siis eestikeelse kanalist ma lõin 2011 veebruar vist midagi siukest, siis nüüd no kokku mingi 6 aastat midagi. Ja kuidas selle 6 aastaga, noh, kuna ma olen ise siin, ma saan varsti aasta tugu YouTube Indus Days, et millised on nagu, kuidas on see nagu mõjutanud sinu mingil määral nagu isiksust ka või tunned sa, et sa oled mingi osa sinus on nagu muutunud? Jaa, nagu see aitab kõvasti kaasa, kuidas sa suhtled nagu üldse kõigi inimestega. Nagu kui ma võrdlen nüüd ennast mingisugune aastat tagasi ja nüüd, siis ma olen väga palju vabam, väga lihtsam lihtsalt mingi kaamera ees suhelda ja kaamera väliselt suhelda siis inimestega, et väga kinninna kuidagi olin enne. Et aitab nagu niimoodi leida ennast, ütleks niimoodi. Ja, et noh, näiteks kui kaua oleks aega enne, kui tuli nagu esimene selline kommentaar ühe video olla, mis nagu üritas sulle meeleheitlikuks selgeks teha, et see, et sa oled olemas, on nagu haige. Nagu noh, tõeline, noh, keegi ka passionate hatred, selline, et kaua sellega läks aega? Issand, ei teagi, ei ole meelde jäänud küll midagi siukest, pigem ikka mingi positiivne, et tee veel, siis ma ei teagi, esimesed suured võibolla olid, siis ma tegin vaata alguses, tegin mängude ülevaateid just, nagu ainult oma hinnangu mängudele, et siis ma tegin
No see oli mingi tasuta mänge nagu mingi ühest firmast, aga siis ühel hetkel nagu inimesed tahtsid nii palju neid, nagu, neid uusi osasi, eks ole, aga nad, neil oli täiesti savi, kas ma teen osa või ma teen lihtsalt mingi gameplay, nagu, et ma lihtsalt hakkangi mängima otsast lõpuni või siis teen lihtsalt mingi klippe, mingi teatust mängust, mingi pool tunnikest või millegi, saaksid nagu mingi kooli või töökõrvalt vaadata, eks ole. Aga siis, ja see oli mingi ühel hetkel, mis sain aru, nagu, et mul ei ole mõtet neid ülevaateid mingi lubada mingi ühe videomängu eest, mida sama videomäng, eks ole, mingi inimesel, kes kirjutab mingi väikse blogi, mida mingi 10 inimest loeb, eks ole, mingi pool tunni valmis, mul läheb seal ühe video ülevaate alla nagu haigelt aega, sada tundi keskuselt, siis mõtlesin, et ei ole nagu mõtet väga vaata neid ülevaateid teha ja kui ma tegin neid gameplay videoid, siis vaatamise arv oli isegi suurem võibolla. Ja isegi kui ma promosin nagu ettevõtteid nagu noh üks ettevõtted, siis ja sellega ei olnud absoluutselt rahul ja siis see võib-olla oli kõige suurem siukene heit vä esimest korda kui ma sain tunda, et okei, päris huvitav. Ta on täpselt sama vaatamisarvud nagu, aga ei sellega ei olnud absoluutselt rahul ja siis ma ei tea. Ja seal vist on nagu see, et kui sa nagu saad endale mingi sponsori või nii, et siis ikkagi mõningaid inimesi vist nagu häirib see, et noh, et sa teed mingisuguse firmaga koostööd, sul on mingisugune asi on taga, eks ole, noh, näiteks, võtame, et mul on Red Bull on taga, siis öeldakse, et sa oled nagu sellout või nagu, et nagu, aga siis on nagu, et noh, et teeniks ka siis midagi teeni, me teeme lihtsalt tasuta reklaamile ja siis vahest võib olla saame midagi. Et siin ongi nagu see probleem, et nagu YouTube on noh, selles mõttes Eesti mõistes mitte, aga nagu millest väga paljud inimesed ei saa aru, on see, et näiteks Ameerikas või noh, kus on inimese rohkem, publikorv on nagu sul suurem YouTube kanalil, YouTube on inimestel karjäär reaalne. Just. Aga Eestis on see võimatu, sellepärast, et Eestis nagu hakkan kahtema võib-olla sellest natukene. Sest sus, et mida rohkem aeg edasi läheb, seda rohkem inimese ja vettub, et hakkab aru saama, et YouTube on väga korralik koht, kus kohas promoda enda asju, staffi. Noh, et see ongi, et e-loogeritele või ükskõik millistele YouTuberitele, eks ole. Et saab palju parema reklaami, kui mingi maksta mingi tuhandetes mingisugust selle väikesele bännerile, mis on kuskil mingi, ma ei tea, postimehes, kus enamus inimesed mingid vanad inimesed, kes võibolla ei ole huvitatud sellest bännerist. Ja paljudel teistel on mingi adblock lihtsalt peal. Aga noh, vist ongi, et mida edasi läheb, seda paremaks ka Eestis asi läheb ja mida aeg edasi läheb, seda rohkem ma näen, et välismaal läheb aina hullemaks YouTube ikkagi, sest et koka ja kõik asjad lähevad YouTubest minema, sest et mingi ISIS videot said mingi reklaami või noh, mingi äädid olid peal mingi ISIS videotel ja siis sellepärast läks koka täielikult koheselt ära nagu seriously või? Ja see oli ma mäletan, see on see Ad Apocalypse, mis oli, et väidetavad rassistlikki videote peal oli reklaam. Siis on kõikidelt vaja, siis on täiesti vaja autumine. See on nagu, are you kidding me? See on praegu, no ma ütlen, YouTube ja üldse see interneti video, on kõik praegu beebi staatuses. Et see kõik areneb veel ajaga ja kui praegu juba tegema hakata, no siis sa oled juba teistest ees. No. Mida parem sa tegema hakkad, seda parem sul on. Hakkake YouTube tegema. Ja võibolla teid ka saab tarbija kaitse nimetada kunagi siis. Võib-olla nii muu ettevõtt. Ja võibolla läheb elu põnevamaks. Või nii. No, nii. Ma ei tea. Siin on ikkagi, hakkame siis tõmbama otsad kokku. Soovin sulle edu. Nüüd edaspidi selle sama, noh, ilmselt sa pead selle asjaga veel natuke edasi tegelema selle probleemiga, tarbekaitse võtab suga nädalases ühendust, sellepärast, et või õlut juua ju neil kõigil ilmselt nädalavahetusel. Et ma soovin sulle edu ja siis ma loodan, et see lõppkokkuvõttes ei heiduta sind, absoluutselt. Ja kui sul on nüüd, paneme siin kohe suurelt ekraanile ja siis kui nüüd inimesed, oletame, minu vaatajad ei tea, et HD Tunnel, who the fuck is HD Tunnel? Siin on sulle mõni aeg, räägi, mida sa teed, millega sa tegeled ja kus sind leida võib sotsiaalmeedias? Mu nimi on Killer Keemstar, võib leida YouTubist Keemstar. Keemstari nime alt, mingi otsige Keemstar, kõige parem YouTuber. Palun väga. Selge, okei, huvitav valik. HD Tunnelit, otsige üles. Keemstar, otsige üles. Okei, okay. Kuule, oli väga tore sinuga, Märt.
väga, väga meeldiv oli. Soovin sulle edu ja pane sama tugevalt edasi. Aitäh sulle. Tšau. Sulle ka. Tšau.